Mau lari kemana yuk? Mau lari kemana kau? Ayo, ayo minum. La ilaha illallah. Ayo, minum obat dulu nak, biar cepat sembuh pileknya. Iya. Mau lari kemana, woi bocil? Bocil. Kabur mau dikasih minum obat, kabur. Kejar nak, tangkap dia, kasih minum obat. Oh. Ayo, ayo, ayo minum obat dulu, ayo. Ayo, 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 ayo. Minum toh, biar gak batuk. Ini, aku pegangin tangannya. Pegang dulu ini sendok kan. Ayo waktunya minum obat. Waktunya minum obat, Dek. Biar gak pilek. Nah, itu pinter. Sekarang gilirannya Mas Kavi. Biar gak pilek, baru kakak. Baru kakak juga toh. Iya. Minum cepat. Minum cepat. Ini Mi. Ayo. Waktunya minum obat, Adik. Wah, Adik sudah hebat minum obat. Sekarang gilirannya Mas Kavi. Mas Kavi. Jangan tuh. Oh, jangan biar cepat sembuh toh. Baru kita sholat di masjid. Ayo. Kalau nggak minum obat, nggak sholat di masjid loh. Manis gini he. Manis kok. Penting aku mau main HP. Apa? Apa dia bilang? Nggak apa-apa kok. Yang penting aku main HP. Oh, tai. Manis ini cepat kok Iya. Duduk. Enggak boleh mimik kalau berdiri. Iya. Baru kakak. Duduk toh. Balik sini. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat. Ditelan dulu toh. Ya. Sedikit je. Allah, ganti celana baru juga berapa menit. Minum lagi minum air putih. Minum putih dulu. Baru kita sholat di masjid. Berarti sholat di masjid. Itu sudah azan tuh. Tapi enggak minum obat kayak. Sekarang gilirannya kakak Cua. Waktunya minum obat. Jangan dilepas celananya toh. Aku mau ganti celana. Ya tuh habis sholat baru ganti celana kan nggak basah kena kencing itu. Sedikit sholat. Alah. Nabi yo mesti kayak ini. Maunya aku mau ganti celana aja. Iya tuh. Sini. Iya. Tuh kakak dulu minum obat kakak. Tuh kakak mau dikasih minum obat. Sini air putih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kakak ya tidak lewat minum obat. Sini air putih tak pakai. Situ sana. Bapak, aku mau ganti celana, Bapak. Aku mau ganti celana, Bapak. Itu tidak batuk pokoknya. Wah. Kakak. Ya, sayang kakak deh. Sayang kakak. Bapak. Iya, sayang kakak Cua. Bapak. Oh, boleh. Bapak, aku mau ganti celana, Bapak. Iya.